belu. Yate po. Bo ano toktwi mui songwi charwi rohornai pu bini baro phaimani. Iko. Tinta sa toktwi na. Tinta. Duita si. Oh, rugui. Nice. Nice. Rugui sa sere. Rudi je khe pano. Tinta na tongwi sari. Ang bebak khe sao, ang kwthwng kwthang sao chana hinkhe. Bai khe thokjak se hwnwi khe ba. Kwthwng thok se ang. Thaske songdi akon. Thaske songwi chari hodi. Half boil pha chari nai. Ya half boil thokjak. Toktwi nai je khe thokjak. Ale bebak khe thokjak ang. Ori munjano phan chanai ta. Ba. Mistake. Bolongni muya paya thangwi bon toknogwi phaio tamba. 260 nungno to quality aboni hamya. Rwdi phoksa khe tamo bas kirijakma hai sotoni rwta. Room bising phaikhe pura nilar nongro. Shanti hai. Ta khe som rwnai. Nirok nugwi mankha na. Tamo? Nirok. Som. Swtwi rwnangya le. Ready ba nang? Riya, rwnangya. Piyojo bai, piyojo thaisa rwi, som kisa rwi thung kala. Okay, darling. Bwtwi rok. O bando kobi buphuru ni omo aswk. Nira swkang. Sto chalaya. Sino o haino mui kwthwng chajak magana khakhai rohor ang ha lai pator sogwi rohor. Chana muchung ya. Ang lai pator chana pha muchung ya. Swrwng de. Bo agi mamui songna rwngya si. Agi bong nok rogo, para rogo ta bong nogo beraina thangkha hinkhe. Mamui songna rwngya. Songwi chari rohor mani di. Bini ama mangsa songno songwi chari mano horo. Yale dol nogo talang di pho a dol honjang songna rwngya. Ang bai bo hwnjago nwng le office parna rwngya ni. Tabuk se bo. Waisa somre tong thang phuru bo mamui songwi chari rohor maya ni. Eba nong then twi ja tong khna. Tong na le. Ingi mil dono bor tong se. Oyang obo nokoro. Oh. Phaiya da oro? Bridge gana o pura, ekdom bridge gana o. Oro phaiya da? Usang phainai stop chai tong tha. Sabo tong sabo khe? Saichung. Agi bai tong mani ta. Duita room sumani khe. Abo room o kotorma de. Hai de. Dekho, dekho. Toktwi se bai khe kol nai khe de. Wngkha. Bas. Nimo gura gura khai man chakha ble. Bukugo habwi paiya. Sok nai ni mwkhang. Phai de. Ang bo phaina, ang phaina. Iko, sai, iko bo ta tini, iya bo, ang tini okhorno tongkha, ni phaina, sana phaina khe, hapaina na, phaina mangla, ang si ai ma ha tongsa, hapaina na, bo sino ang khorna, ma sa phadi. Ba, se kok kra kra, phai sin no phadi, ang se bono phadi mala, bo se phadi pu, ang oro se maisa nai, te bono nino maisa mana sa, nang ana miya sim tu sa, nino maisa phadi na. Maisa, maisa se khe phaimaya. Phaimaya. Tamni khora se budu se rongni hai kasa. Tamo?